Buenos días, mis amores. Feliz domingo, madre mía, es que pelo. Ponme la capucha, que no me veáis. Hoy hemos dormido muy bien por aquí. El Peque ha dormido genial. De hecho, todavía está durmiendo, no me lo creo. Y hace un aire de locos. O sea, de verdad, de locos. Suena todo una barbaridad. Buenos días, mi amor. Buenos días. ¡Ay, qué carita! ¡Qué carita tienes tú! Que has dormido muy bien. ¡Súper bien! Es increíble cómo se despierta y lo primero que hace es ir a por el libro. ¿Sí? Tete, tete. Ahora porque ha cogido este que es cantando, pero que si no coge el normal, y es que le encantan los libros, le flipan. Estoy súper contenta de haber conseguido eso. Sí. Pues como primera tarea del domingo, cambiar sábanas. ¿Me vas a ayudar a hacer la cama, cariño? ¿Sí? ¿Me ayudas? Muy bien, muy bien. ¿Sí? Bueno, chicas, estoy aquí estirando y ya he terminado el entreno hoy. Es domingo, me ha tocado entrenar porque la semana que viene la cosa va a estar difícil para entrenar todos los días que quiero. Así que bueno, intentamos compensar entrenando hoy. Buenos días, mis chicas, ¿qué tal? Estamos grabando aquí. Vamos a hacer un bollo de estos japoneses de esos esponjosos. A ver qué nos sale, a ver qué tenemos por aquí. Voy a explicar un poco. Ahí está el ayudante principal. Hemos batido las claras, 4 claras a punto de nieve. Aquí están las 4 yemas con el edulcorante, la esencia de vainilla y la leche, 70 mililitros de leche, ¿vale? Y la harina, aquí está todo esto. Y ahora vamos a mezclar las claritas con esto. Vamos a ello. Mira, que le vamos a dar a tope a esto, a tope. Vamos, pum. Madre mía. Tope, le vamos a esto. Flipando. Ya tenemos súper batido, ¿vale? Lo vamos a echar aquí y vamos a ir al horno con ello. A ver si podemos hacer todo de golpe. Javi está súper emocionado también con el tema. De hecho no ha dormido siesta hoy, ¿a que no, hijo? No debería dormir siesta hoy. Vídeo. Acción. Y ahí lo dejamos. 150 grados y al lío. Bueno, pues ya he sacado del horno el bollo y ha sido un poco fail, la verdad. Vamos a mirarlo. Mirad. Esponjoso parece que está, pero no como en los vídeos estos de Instagram que sale ahí súper fluffy. Eso no está fluffy. Vamos a abrirlo ahora por la mitad a ver qué hay por ahí en medio. No se ha quemado, está con color tostaende. Pero bueno, veamos. Pues así ha quedado. A ver, esponjoso está, pero no como en los vídeos, no me ha quedado igual. Habrá que seguir investigando. Un bocadito te voy a pegar. Te como. Ay, mi niña, qué bonito eres. Bocadito te voy a pegar. Te como. Ay, mi niña, qué bonito eres.
Que hace mucho frío, mi amor. Sí, mira, ese eres tú y la mamá. Sí. ¿Le decimos al papá que te corte el pelo? ¿Merendamos y te corta el pelo? No me parece bien, pero sí, te vamos a cortar el pelo. Sí, sí, sí. 1, 2 y 3. 1, 2, 3. Fíjate. 3. Bien. 1, 1, 2, 3. ¿Qué te tiras, tío? Bueno, pues ha llegado el día, ha llegado, toca cortar el pelo al peque. Por aquí viene, tiqui, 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 tiqui. El papá va a hacer de peluquero, vamos a esperar que no la líe y que el niño quede decente. La idea es cortarle un poquillo porque se le pone así y es que no, pero tiene muy largo el flequillo. Un poco lo que es la parte de arriba. Un poquito solo. ¿Qué nos cuentas, peluquero? ¿Qué dices tú? ¿Qué vas a hacer? Cuenta. Estoy en contra de cortar el pelo al niño. Quiero manifestarlo públicamente. Solo un poco. El niño está precioso, sí. Pero no ve, Javi. Mira, claro, veo mejor que tú. Mira, Mira la máquina, Javi. Uy. ¿Qué anda sola la máquina? Dame un peinecito. No, la boca no, cariño, ¿eh? Mira. Esto no. Venga. ¿Ya? Vamos a ver, estoy nerviosa. Yo estaba a favor de ir a la peluquera, ¿eh? Es tu padre que no quiere, que lo sepas. ¡Ay! ¡Hala! ¿Pero qué le has hecho? ¡Ay! ¡Ay, Dios, mi niño! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Ay, ay, mi niño! ¿Qué me lo ha hecho? ¿Qué te ha hecho tu padre? Madre mía, qué trasquilón tiene ahí. No, no. Está No, que va. ¿Qué te ha hecho tu padre? ¿Qué te ha hecho tu padre? Mi príncipe. Ay, ay, ay. Ay, Dios mío. Sí, mejor peínale, peínale. Ya. ¿Quién es ese niño tan guapo? ¿Quién es? Está muy guapo, mi niño. ¡Ay! ¿Quién es ese niño tan guapo? Ese niño guapo, mi príncipe. ¡Javi! ¡Vamos al agua! ¡Vamos al agua! ¿Dónde está el agua? ¿Dónde está la bañera? ¿Dónde está la bañera, Javi? Ahí está, llama al papá. ¡Ay, papá! ¡Ábreme! ¡Papá! ¡Ay, qué guapo está el príncipe! Está calvo. Hoy me ha suplantado el sitio el papi y se va a bañar con el peque. Normalmente soy yo. Hoy ya le toca a él. Y voy a aprovechar para desmaquillarme y colocar algunas cositas de aquí. Bueno, familia, nada, aquí cerramos el día de hoy. Hoy hemos hecho bastantes cosillas, al final. Ahora vamos a aprovechar para... A ver, ponme el pelo rubio. No me pasa nada, que tengo un bombón en la boca y no puedo hablar. Uy, qué pelo. Es la dieta maravillosa, ¿no, Javi? Te la has comido a escondidas. Estaba aquí comiéndose a escondidas el tío. Nada, que cierro aquí el vídeo, que vamos a ver ahora un ratito de serie, aprovechando que el peque se ha dormido. Veremos a ver qué tal la noche. Ya os contaré mañana. Un beso enorme y nos vemos mañana. Adiós. Buenos días, mis amigos. Bueno, estoy que no me lo creo. Son casi las 8. Me acabo de despertar. O sea, me he despertado hasta asustada. Hemos dormido del tirón toda la noche. ¿Esto qué es? O sea, qué maravilla. Estoy flipando, estoy súper feliz. Creo que hemos pasado la regresión del sueño. Pero no voy a cantar victoria, ¿eh? Vamos a ir viendo cómo va la semana.
Pero estoy como nueva, o sea, no me lo creo, no me lo creo. Ahora el papi sigue durmiendo, porque es que también está agotado. Está aprovechando los últimos minutos. Yo me voy a hacer mis crepes y voy a desayunar tranquilamente. Que ya se va a despertar el peque ya en breve, pero bueno, vamos a aprovechar. Bueno, que no se ha levantado el niño, voy a despertarlo. Mi amor. Hola, mi amor. ¿Y ese flequillo? ¿Y ese flequillo? Hola. ¿Cuánto has dormido tú? ¿Has dormido mucho? Sí. ¿Has dormido mucho? Sí. Aquí se queda el papi y el peque desayunando, ¿verdad? ¡Qué rico! Le hemos hecho avenita con crema de cacahuetes y fresita. ¿Verdad? ¡Qué bueno! Y aquí se queda el papi. Mira qué pintas tiene hoy. Hoy te libras del entreno, ¿eh? Bueno, no me libro hoy, y después. Bueno, bueno. Bueno, pues aquí estoy entrenando yo solita. Estoy dándolo todo. Y os quería enseñar un poco cómo va mi cuerpo realmente, sin posar ni nada. Bueno, ¿veis? Ha bajado mucho el tema de la barriga. Aún tengo, o sea, si haces así, pues se ve, ¿veis? Pero está mucho más desinflamada desde que hago dieta. Me noto menos hinchada en general, pero bueno, que hay mucho que mejorar. O sea, si me relajo, mira, sí. Pero bueno. Poco a poco, chicas. Esto aquí es una carrera de fondo. Poco a poco, sin prisas y haciéndolo bien. Mi niño, con su corte, madre mía, que lo llevas ahí, madre mía. Es que menudas ocurrencias tenemos, ¿verdad, hijo? ¿Lo pegamos otra vez? Venga. ¡Pam! ¡Cómo lo quita, qué fuerza tiene! Así, mira. ¡Pam! ¡Si no puedes! ¡Ah! ¡Superman! ¡Ay, que tiene la mano en la cabeza! ¿Tiene una? Una carita. Mira cómo se ríe el nene. ¡Hola! Chicas, que no me he pasado, me acabo de arreglar el maquillaje porque me voy. Ya hemos comido, el peque está durmiendo a la siesta ahora. Y yo me voy a pincharme por el bruxismo. No os he contado, espérate, me voy a sentar y os cuento tranquilamente. Vale, os dejo ahí, creo que estáis torcidas. Ahí. Os cuento que no os conté. ¿Os acordáis que yo fui el lunes pasado a la fisio del bruxismo? Porque yo aprieto mucho los dientes. Os pongo en situación, ¿vale? Por las que no os acordéis. Aprieto mucho los dientes, entonces tengo la mandíbula muy mal. Hace que, sobre todo esta parte, la tenga inflamada y que me doliera el oído, que perdí la audición incluso por eso. Porque rechinaba tanto que mi tímpano escuchaba la mandíbula. Bueno, un jaleo. La cuestión que la otorrina ya me lo dijo, que la única opción era pincharme Botox. Yo estuve preguntando por Instagram y demás, y me dijisteis que probara con un fisio. De hecho, hablé con una amiga que ha ido a una fisio súper buena de aquí en Mallorca y me dijo que incluso la férula de descarga que ella usaba la dejó de usar. Bueno, yo todo esto uso férula de descarga para dormir, porque si no, imposible. Bueno, pues fui a la fisio, me estuvo mirando, la verdad que fue una maravilla, o sea, me encantó. Y me estuvo mirando y me dijo, mira, tú tienes un caso muy, muy severo, viniendo solo a fisio no vamos a conseguir nada. O sea, si te ha llegado a tales problemas, con fisio no vamos a conseguir nada porque lo tienes muy desarrollado y muy inflamado. De hecho, me dijo que todo el músculo este de aquí, todo esto, estaba inflamado y tenso y todo, o sea, y por aquí todo. Por los dos lados, los dos lados los tengo mal, pero sobre todo este. Entonces me dijo, dice, tu solución es seguir con el fisio y pincharte Botox. O sea, una cosa no quita la otra y si no haces las dos cosas no te vas a recuperar. Así que, nada, hoy tengo cita para pincharme Botox, toda esta zona, y estoy un poquito cagada. O sea, me da un poco de miedo, ya no solo el dolor, que también, sino que no me vaya a dejar marcas. O sea, vais a decir, qué tontería.
Pero es que tengo ventazo el miércoles. O sea, ¿cómo voy a ir con la cara pinchada? Bueno. Espero que no sé, o sea, visualmente no se me note, o sea, que esté bella. Y que, sobre todo, que por favor que me solucione el problema, que me deje de doler y que lo note. Porque al final es un dineral, porque el Botox es mucho dinero. Sé que hay gente que le ha conseguido que le entre por la seguridad social. Yo lo he intentado, o sea, yo he hablado con mi médico de cabecera, me han llevado el dentista de cabecera, por seguridad social, y las soluciones que me dan son las que ya tengo, que es usar férula de descarga, que ya la uso, que por cierto te la tienes que pagar tú, que también es una pasta. De hecho, esta es la segunda o la tercera que tengo, yo ya he roto 2 férulas de descarga. Que no come chicle, no como chicle, que no tome cafeína, ya no tomo cafeína. ¿Qué más? Que duerma 8 horas, bueno, todos los días que me deja mi hijo, o sea, que es nunca. Entonces, bueno, ahí vamos. Que es todo muy de estrés y muy de hecho de ansiedad, todo. Pero bueno, estoy trabajando ya con eso en terapia. Así que lo único que puedo hacer es ya pincharme. Ya os contaré, os iré enseñando hoy. Y nada, eso. Que me va a acompañar mi madre. Así que ahora la iré a buscar y os cuento. Bueno, chicas, pues ya estoy aquí con mi mami, que nos vamos de camino a la clínica. A ver qué tal. Pues por todo esto me tiene que pinchar. Bueno, ya he salido, ya me ha quitado las marcas de pintura. No se ven los pinchazos. Me siento como un colador. Me ha pinchado mucho, mami. Mucho, mucho. Ay, da miedo de verte. Pero bueno, vamos a ver, esperemos que haga efecto. La verdad que ha dolido justo en algunos puntos que lo tengo como súper contracturado, me ha dolido bastante. Pero los otros ha sido normal, aguantable. Así que nada, eso os cuento. Que me voy para casita. Chan, ¿dónde vamos? ¿Dónnde vamos todos? Bueno, Feli no viene, viene la Yayi. Viene el bebé con su traje de huevos, de coger de huevos. Así que vamos a ver qué han puesto mis otras chicas que están por aquí. Mira, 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 mira. Las otras chicas. El sitio nuevo, vamos a ver si aquí hay algún huevito. ¡Uy, va! Aquí tenemos hoy jarana, ¿eh? Tenemos 5 huevos. 1, 2, 3, 4 y 5. Y este es el falso. Así que unas cuantas aquí dentro que nada, están ahí refugiadas porque están no ponen, están mayorcillas ya. Y aquí tenemos toda la trupe pidiendo de comer. 5 huevitos, mirar. Y vamos a la paja, a ver si hay algo en la paja. A ver si nos han dejado un regalito más. Suele haber en la paja donde más, así que vamos a ver si es el día grande hoy. Pues sí, tenemos ahí 4 huevos más. Así que hoy día grande. Pues 9 huevos. 9 huevos. Hoy día fuerte hoy, ¿eh? Casa que hace un frío que no veas por aquí, ¿sabes? A ver dónde va este bebé. Mira, vamos a grabarle. Han puesto la gallinita, huevitos. ¿Sí? Sí. ¿Sí? Sí. ¿Sí? Muchos huevitos. Muchos huevitos. Está contento. Hola, mi amor. Hola. Hola. Guapo. Guapo. Te quiero. ¡Ah! Mira, Javi. Ha llegado un nuevo librito. Vamos a verlo, mi vida, ven. Vamos a ver el nuevo libro que te va a gustar un montón. Vente. ¿Adivina quién lanza piropos? ¡Un elefante enamorado! ¡Ay! ¡Un elefante, Javi! Con su trompa. Mira, tiene un ratoncito. ¿Te gusta, mi amor? A ver. Pescadito, pescadito. Ay, qué rico el bañito hoy. ¿Qué niño más guapo está preparado para dormir? ¿Sí? Uy, ¿qué tiene la mamá? ¿Tiene orejas? Vamos a la cama. Uso. Te quiero. Tienes un panda. Dile buenas noches, chicas. Hasta mañana.